Award for Best Action Director. रुंसारि लानि कुमार ब्रह्म बिथांनि जोनोमा आथिखालनि क'क्राझार जिल्लानि सिङाव थानाय काजिगाव गामियाव 1979 इं मायथाइनि 25 आगस्टआव जादोंमोन। बिथाङा सासे मेथाइ सुजुगिरि आरो रोजाबगिरि। बिथाङा थांनाय 2019 इं मायथाइनि 23 जुलाइ खालाराव रुंसारि जालाङो। The nominees are Best Action Director. बे बान्थाखौनो होनो थाखाय मानगोनां श्री मुसुका बर' General Manager IOCL बंगाइगाव बिथांखौहाय जौस्राङाव फैनो गुरै खावलायदों। May I invite Shri Musuka Boro, General Manager IOCL बंगाइगाव to kindly give away the award. मानगोनां महरगिरिफोर बे समाव रुंसारि लेनि बसुमतारिनि अनसुलि बिमा रमनि ब्रह्म बिथाङा जोंनि गेजेराव दंफैयो। बिथांखौ आं जौसांसिम फैनो खावलायगोन। श्रीमती रमनि ब्रह्म लेनि बसुमतारिनि अनसुलि बिमा। लोगोसे बिथांखौ जोंनि बिसानि गाहाय नेहाथारि गुरु पबित्र बर' बिथाङा गांसे आर'नाइजों मान बावगोन आरो लोगो आफादगिरि Now, Lenny Basumachari Best Action Director Direction Award. The winner of Lenny Kumar Brahmo Award for Best Action Director goes to Sansara and Montu for the film Kite. The award goes to Sansarang and Montu for the stay. Best Action Director Direction. Montu and Sansarang. Montu and Sansarang are absent, so on behalf of them, Tazim Narzari will receive the award. Both Sansarang and Montu absent. Montu Boroni जानानै बान्थाखौहाय नाजावदों बिथां थाजिम नार्जारी। And the award carries check of rupees 50,000 along with certificate and a memento. Thank you. Thank you, sir, for giving away the award. Thank you very much. Shri Musuka Boro, General Manager, IOCL Bongaigaon. भिडिअखौ नायनायनि थाखाय साबायखर गोजोन्थों।